Haleluya, makaitan chikina na mata sere, ramona unduri kina. Haleluya, kipa venduri. Haleluya, sama ko biasa buta. Haleluya, buana kalau melabet kina. Duri lagi na mata bina ni sini ni kwa. Saya kalian kena ngomong na satu kan nunggu na awa. Haleluya sa marau menali sumai na klo. Praise the Lord. Kono unduri kina na mata bina kita. Praise the Lord. Haleluya ni sama idama uileti na unichuni poya sana numo kwa sana dawe kya sini kila pale tiga tiu buni nona ila lako. Haleluya na rubu ni unichuni poya yo sini kila na bekabo zola kuma ya mataka binangi yo kuna numo ni sana idama kya. Haleluya bitu ni biko poya nona tiga numo ila lako. Haleluya basa una singa basa una bongi. Melewati di mata kena nak kau. Haleluya. Satu dua mana mana dina tak cuma nak kau bo. Nak bunuh orang. Haleluya. Apa yang kena? Sekarang mana sekarang kena? Haleluya. Mereka rida cuma nak mata. New Jesuit tiga mori. Aku di berai nak kalian dua. Haleluya. Haleluya.
Tapi karena mereka kembali, sholat kembali. Tapi masa, haleluya Tuhan aku mau biar aku sembuh. Semua orang ini orang bisa orang mama tak bina siapa. Oh bebu kami.
buona klo Marona kana masu landa na wale usara turanga na mataka binanga ni singa ni kuwa ironi ki mainduri tale na nomo ni serau na wale no rambula na lube muni randuri na nomo ni tomata na nomo ni lumuti na wale ni zeu ni bula ni sulewe ke mami roni ki maindu mata tale na nomo ni serau meke mai va vini binaka ki ve ke muni ndomo ni va vini binaka na nomo ni ser ni lumuta na ve ka ke sara na yaya ni banga tati ki mena ni banga tangi ki mena banga taka na mataka binanga ni singa ni kuwa ilumuta na yawo binakongo na wale usara na yawo binakongo wale suita na langi dedere rokomi na dokai mena muni chisu na mga muladina en tuando sarana. Amen, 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 hallelujah. Toka sa usong mga buwan na kalora na takabinaan ni singa ni kuwa hallelujah na lang atulong doon na sere imekenda hallelujah kaya sa awati na yawo ni masu na matakabinaan ni singa ni kuwa na masu ko na isasambay ni alo ena mataka binang ni singa ni kuwa haleluya soro mabitala kina na nondo bula haleluya mataka binang singa kwa wali talma kuta takikina tatemo ena masu na haleluya
Tawinani sinanda na kinabawa na kloro na tawinani sinikula. Hallelujah, tawinani na tawinani na kinabawa kloro mula. Kana tawinani muli, hallelujah. Kini ni wala tawinani filmari kana wasi kini kalu, kana wasi roh. Kini liwa kini ni wadere dere na lana. Nada chisu na tawinani sinikula. Tekin duru kini na duru kalsa kana malangi laki. Rukuya malangi, rukuya buru-bura. Kana matawinani sinanda sikana kalau duru minggarau tiko. Kana matawinani sinanda sulti ibu tara-tara mendam-dame. Tawinani sinanda simala bersurat. Kita bakal tunggu tempat ini kalau nama tawinani siniko. Tal-tal ngasih nawas selama. Tal-tal dengan lama bawa nama tawinani siniko. Kita bakal kemeniti benar tali. Ada cisu rumah tu boleh. Kana matawinani siniko. Tiga orang na hudu begini tal-tal. Kemudian kalau tal-tal aku stok tal-tal sebenarnya malam. Kita kita bakal kemeniti benar tali. Ada cisu. Kana matawinani siniko. Tiga orang sebagai sama mataw. Kemudian sermawi nasional di Turanga. Dan lebih ada matawin ang sinda sa kita ba kimikal tangan kare na cisu matawin ang sinda ko sino na rin tinada na matawin ang sinda dahil dagdag tangan ng isang moy na matawin ang sinda ko sa kita ba kimikal tangan kare na cisu matawin ang sinda ko tibo tiga na soli na matawin ang sinda sino wala mo na sar tingnan na steve na ko na matawin ang sinda ko sa kita ba kimikal tangan kare. Nalai cisu matawin ang sinda. Hallelujah. Pagkabotan ni dalawa tumay na makina matawin ang sinda. Tapi nakata na kalau na mista wikenda. Kaya matawin ang sinda. Ano sintur kenda kong balahon datunay ko talmanda. Matawin ang sinda na nalawa binibina atang na kalau. Kaya matawin ang sinda. Hallelujah. Tapi ngaraw na kalau makani waktu na ngaraw na kalau. Makani dalawa na kalau matawin ang sinda. Kina ni wala tayo dito ko kaya naman urang buto-buto. Kina na urang rara mga kuku. Sangan itu kita berhikayat lagi membalas termasuk tunggu. Kalau kami mau mau kita bermasalah dengan syurga. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Tamu kita terima keluar mata kami dengan isikan ini. Haleluya. Jangan lupa Tuhan keluar kerabat mata kami dengan isikan ini. Haleluya. Demo soalnya anak keluar yang berumur. Karena puasa Tuhan detik kita itu mata kami dengan isikan ini. Karena puasa kaya detik kita sesama tumai. Karena mata kami dengan isikan yang melantang 60 tahun mundur. Karena matagal binangan ni Sion day. Haleluya. Terus sa matagal naman dami. Karena matagal binangan ni Sion ko. Haleluya. Jesu binaka kaya kaya tukun naman tukun niya karena matagal binangan ni Sion day. So alang-alang sa matagal binangan ni Sion ko. Lakso oportunity rara. Karena matagal binangan ni Sion day. Porto volada ke mana daw karena matagal binangan ni Sion ko. Kubikyan na daw tukun niya na singlo binangan ni Sion day. Sista Bendi na matagal binangan ni Sion day. Kaya mo lang mga may mito ko na nabinaan ni Chloe na nung buong matawag na siya. Praise the Lord. Hallelujah. Lebih nga na Chloe, ang mga mundur, ang singabin natin din tayo. Toro matanga ng una binakong buong, ang mga sakin na nung bulan ng umanta mo balik. Hallelujah. Kung tamata ni Chloe na ka, na itatalanggasin na wasa silong, tatalanggasin na sino na matako din natin tayo. Hallelujah, kita sung-sung lo tu binakin na sino, nagtabi binakong mo. Hallelujah, kita sabi ulit kumain na bilbeni. May makumbuni kita sa aming garali kaloti. Sampai ka na ibuko kini bola ni Ray na bikito. Sampai ka na bikla kita ulit ang tekito kina kini siya nga ni Marlon Tata. Siya nga ni Makana kau ni mga nananong kina bikito. Ang hindi naman takan singa binakin dahil musikin. Gusto naman ito po pala bikyan mo. Kaya na naman ni Bebo Soti, naman ni Bebing Gomez. Ondur mo datangan na Chloe sa ritale ng bulan ni Serron. Hindi ko nararasa na matupupali pa Chloe na matakan siya pinatong din na. Hallelujah. E baki yung konta kilanta may pang nanumatinan sana baki lima sa bulan na lo TV. Hallelujah. Tikong kay baka sa matakatikok. Saan baki tawag sa bulan lima nanunguti ka na lang susulo. Bigyan na rong balang. It's just like yesterday. Ano ko taro mga barabos ni Chloe, nakianat talay, nakianat naka, namatakin ni singa binakin dinay. Makabulili na ng kumbulan, nabay singa, nabay kanto, bos kinabiyaw na Chloe. It's just like yesterday. Hallelujah, baka binabinakin kinabuha na Chloe, nabukin ni bos ni Chloe binakan. E baka natikira-kina na nono tumata na Chloe, baka tanong na motong dami na nono iseraw. Moromon na may baka bulili na ng kumbulan, silibiyaw na yalo mo, baka iyo, may baka bulili na ng kumbulan. O baka na natol sa ulo kalima na baki, it's just like yesterday. Hallelujah, labati kina na Chloe, na matakan sili natin. Sili na yung rawa. Yung ni Bebo ni mo nalilewo, labati kina na Bebo di ba yung taksob, na matakan sili natin tayo. God is still good. Ano, mati ni Nono, dami kalaki na matawag, dami naman, ayaw mo na akong buong. God is still good. Hallelujah, matakan natin tayo. Ano mo kilaki na na Chloe. Hallelujah. Awan daw kalakto. Nabi kaya ikla. Kandi kailangan ni dapat baka. Wati mador ron doktoran no biso. God is good. Woo! Tale na Chloe. Praise God. Leo talaga naman nakita para ratang akin na ulun tuwi tang ng tang eh. Hallelujah.
matakan singa binaka dinay. Klasing na nakaya kami sa kanila kami na klo. Sing na nakaya baka magkalaka na ruko ni matin singa mo. O baka binakakina mo na klo. Yago na mauna sama yago kina minimo na nakaraka. Praise God. Dona kau vetu ni weekend ni sung loti na sino. Tamata ni kalau sando ko ni tiko weekend. Tebaka na matakan sino na. There's a lot of things in my heart that I want to share with you. Hallelujah. O sandaro nga tiko na tamata ni kalau ko na kay tebaki. Wei ko kaya kasi alam lang ruti ko. Mani ni tak tiko na kau suliti ko na matakan sino na tiko. O ndu na matakan na kendai. Hallelujah. Woo! Lord. God is good. Nabikam do rawata, nabikam do sasama, mundo siliat po anak lo. Bikalalay, nanong gumauna. Nabikam do mo yung mundo sot, kinain do, kukunin mo yung mundo sasama, mundo siliat, na matakin sinipinakenday. Sinituzo pa na matakin pinakonggo. Hallelujah. May una rata ka na matakin pinakenday, pinakalakin ng gumbula, may nangunog na karata. Nito ko na nabibang takin ni Kalo. Na isaw ni Billy, na isaw ni Kakana, na isaw ni Buli, na kakirengan. Pinakabaki, nangunan mo, may nangunan na kakakina. Baleta na nga, nangunan ni Tete, baki ko nangunan yan. Nangunan silikin nyo na klaw na kairaka, may rawit ko, Tete, baki ko. Sa nakabo ba kami rakat mo, namatang na klaw, sa ang nangwala nga mga na klaw. Hallelujah, ang dami sa raman na lang ni klaw. I may be dancing and praising God, and you think my pocket is full. Everything is okay at home, may I tell you, there's nothing at home. All is not well at home, but in the presence of the Lord, all is well. Sabi binaka, may ikot yung kantong manini, matakan singa binakendai, o kerikenda, mamana-mana na klo. Nakabamamana, balilay ko rin nagkawawa na klo. Kaya mo kami nakatabi ko na klo mamasok, tabi lang na nga mamasok. Hallelujah, hindi ko nanon na film na youth. Church, let's be united. Saan ka ni balmalingan na itong may loto na itong unite chito. When it started, it demands us to go and pray. Let's all go and pray. Kasi ako nito na itong youth to ako, youth manda. Let's keep the unity na matagal sigo binakin din dahil nasambulan ni wati-wati ni ngauna. Nasabi na katabi na mula na yalo. Kaya sinran may celebrate mo may kanalot at singkina. Because of the prayers of the few. Nantanagay may marot na kabato mo sa itiyan mo sa dindi. But I think the Lord has been working in my heart. Hallelujah. Let's join hands. Let's hold hands, church. Nagkamang nalagubat ang mga flow. Darutek nurubatan, darumasubatan, darutagibatan. Because when it's time to celebrate, we all celebrate together. Paklongan ka na naklongan. Hallelujah. Marami na nakatagin na tukunan, marami tukunan na matagin na anisingan nila. Hallelujah. Hindi na tukunan kayo tukunan na banda na matagin na anisingan nila. Hallelujah. Marami na nakatagin na tukunan na banda na matagin na anisingan nila. Rawan din na nakatagin na kuko ni Crow na matagin na anisingan ko. Hallelujah. Karon tukunan na tukunan na matagin na anisingan nila. Muli Sister Grace tuwa na mag-asingan na anisingan ko. Ito na marami sa kawan ko na mag-asingan na anisingan. Hallelujah. Hallelujah. Kunyal na sino na kanikwa, dahil na yung nakgo, narulutan ko siya susunod doon. Tapala, dapat ko rin tapala doon na ako mo, kaya gusto ito nagsasasa. So nagnamuki-muki susu, nananagsaksakan na tani, sa ito na mga gusto. Kaya ako nawala at nakalo, kasi nakamuski na mabula, Синаю дочку и помнифлянию дочку не были сита проблем. Сина там бусали дурки не волейбола. Thank
Cina sino ni chioli sekian. Dona bude lele sa chukuna mani kitengu sama tau. Dona nak chukuna mani misu na tumang tinan kimikasar na teliu. Kila kisa ini nak masuk siram ni lambo sama. Gara-gara kitengu. Dona nak chukuna kalau mani kakak masuk kerana sekian sama sisi boleh. Asin tu kan dana kartu na bunyi wai lo nak terus na kalau na Haleluya. Wagi binatang na bisirek ni kalau bulan di sini binatang di sini ada. Haleluya. Orang bau tu di sana orang ada dalam rumah. Haleluya. Kalau tu binatang tu bawa taklar, mana nak kau kibikata. Dalam sini binatang di sini ada. Lepas binatang ni bulan tu setahu mana sini binatang di sini ada. Siapa orang itu mati, siapa orang binatang dalam rumah. Haleluya. Kalau tu binatang tu bawa dia tinggi kau kibikata. Dalam sini binatang di sini ada. Tentu nak buat dalam dalam sini binatang di sini ada. Haleluya. Awak binatang nak kalau di sini binatang kau. Haleluya. Cisunapa. Haleluya. Kau binatang nak kalau nama tanah binatang di sini ada. Bagaimana orang yang tinggi kita betul kita di sini binatang di sini ada. Haleluya. Blessed be the name. Haleluya. Haleluya. Como capek di sini di sini dan nabi mana ada lagi. Kau lagi mikro capek, kalau kau lagi nak punya wadi tulang. Melihat kau kuat tiga kuat dalam kalau di sini. Haleluya. Kau bawa tangan dia warna kau. Sesuatu
shigani ko. Hallelujah. Kotlek kumana kala tuturi shori shigile unani shigani dai. Hallelujah. Nami shigile tu wana kalo kana don menona na shigana ni katini. Ni mandali na shigile unani shigani ko. Hallelujah. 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 Kaya tuwa na naman tasya pabuti ni Doti ko na ito special na single na ni single dahil isa sila sa ito na masawa-sawa ko.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I would like to, hallelujah, have this time of the If we could all rise in our feet and sing hallelujah. Praise the Lord. I've done this, English service. Praise the Lord. First of all, we'd like to give honor the Sulen of our rock of one claw and honor like the hallelujah. Lani, along with the middle of Sina Saochi, Kerota, what to make an Ogitokani. Don't we drive in a Budida? Can you be hallelujah? That way, Tantala. Klani bangun anak kaki searah itu juga nonton bola. Ya nama takkan kuah, haleluya. Di rawa mewartakan lomba di nonton bola bolotu. Enrico lomba lagi. Ya rawa weekend di nonton bola di Bingarawi. That we miss another comrade, praise God, another soldiers for Lord. Ya nama takkan kuah. So in the few minutes, haleluya, the Turkina. Rawal mandangan yun at buwailin dito. Hallelujah, Peti Matay, hallelujah, Matea, and only Sarah Club and the Church of Navaka, who was called to be with the Lord this morning after 6 o'clock. And let us remember the family and the church this morning, hallelujah, to be in the good hands of God. Let's pray together in a few minutes of silence. Misulan na pakaroro ko bigyan na klo na vida na minitsi. Iba nduro tuki na klo ni mabigla ni sabango na kida na bango na kakita saralo juga na rukun mati singongo. Ngawi gimami na siyangan ni na hallelujah na siyangan ni na kalawala sinan rota kan na lausibita na ngona ni klo ibe gimami. Imami sanduro juga na leni bubale na klo na sile batinday na ulit pa binibina ka na muni sarao ka pa binibina tay ka na bintarabi. Kinabito kan ibina kan ibina ka hallelujah lo ni bita na baki era sulim bulo chuki na no muni mata kina mata ko vale kina dara bina kan ibina rabi boy taw hallelujah ka sa ida ba na mata ni kuwa no ni sabi ka ibina klo isa ba bina ta ki chuko bulo hallelujah no muni sara na sanan do na ka na mena rodi kaya na dabot chunga na ba bina ka no ni sakra sa chunga na muni belu ta ki na ba ni muni klo siya ni sulia robor bura se me yaw na klo na sumbo ta no to bulo na bitsanani Kaliuta kira tu nangon render tu law rumah nak law hallelujah. Di bawah teman itakan ni law langkong di bawah teman itakan ni solo ten apakah. Mami sahabat ini benar tak cukup nangon ni bilu tak kena sule bandinai. Benar boleh usar nanggang kaki. Benar boleh benar tak kena nangon ni alalama. Kalau kita mindur cuki dan apa benar kena nangon ni sarau. Di bawah kita benar tak semua apa benar tak tel cungan ni sengaja ni matrali dalam orang lebih ni. Resati bagaimana bambut ini nangon ni bos nak law. Ni salah beti na rokobi atau kai bos benar tak kena bingung nak kesar. Sisuna kauning kangga di bawah benar katalin sina enodongan. In Jesus' name, praise God, hallelujah. Amen. Baklu mati kita ada Tuhan. Kalau kita mendatang sumpah mana di sekolah berdai. Hallelujah. Bapak benar tahu boleh usaha juga nak keluar di sekolah berkuah. Dan orang lebih baru tangin dari ini bagai biru langkah dan orang berkesan dan Tuhan ada sekolah nama tangan yang sekolah berkuah. Kalau kan dan apa terang, praise the Lord. Today we sent out 5 teams out of the church. Praise God. Dua lawan sumpah yang Halloween buka. Hallelujah. Dan masing-masing daw tata, praise the Lord. Doon ang team hindi tayo kinanta kuning. Hallelujah. Ito ko lang namin driver ito na team hindi makalutay na ito ko sa ramen sa bahara. Praise the Lord. We thank God for the hallelujah for the preachers and the ministry in the church. Hallelujah. It doesn't mean, praise God, those chairs are empty. Amen. But yet we are so grateful that we are multiplied this Sunday. Hallelujah. Amen. Salawan na nabi punua. And this is what will happen in the church. Praise the Lord. And ang nanangunan na chikumat, ang nanangunan na nabi kausagin. Yung maraw ni namit chikuman na susunod ng mga naklo. Hallelujah. And I thank God for the leadership of this church. I give honor to God for those that have honor. Hallelujah. Honor is due. Amen. And to the executive board of the church, the two assistant pastor and our secretary treasurer.
Halo ke Bapak binatakin na Vingrabi na binatakin na all department heads. Bapak binatakin na Munimbula. Hallelujah. Praise the Lord. We can go to zone coordinators na single night. And most of all, hallelujah, the beautiful saints of God in the English service, the hallelujah, okay. The Bapak binatakin na nuna binaka na binunga son na room. I believe in my heart, praise God, because the church that do belong to God, and nona na klo na singan in na yababala na singan in the long lenga taga in tunaka. Hallelujah. And we know this so and we are multiplying. Praise God. Yes. Hallelujah. Now, Lord, this is the Salaman in the way we are such a amen. And they were well presented. Praise God. And the church, and I believe there are time and season for everything that happened here. Yes. Praise the Lord. Amen. Not only around the nation, praise God, in the 4th district, but also abroad. Hallelujah. Hallelujah. It's the last Sunday again. Praise God that we are together with a family. Hello, Levadi family. Praise the Lord. Lomani Mado Mingo. Sarlaw Tukani Sari Sumutuko Nito Town. Lomani Wale Babin Rabi. And they will be flying out by Thursday next week. Amen. For good in New Zealand. Hallelujah. Amen. And they'll be part of the church day in New Zealand. Praise God. As I've said, hallelujah. Umaraw nito na puno ernikot skanda mikin na clothes that nurture us out here. I thank God for every ministry here. Praise the Lord. Okani reda tigo na lokani pumale bolot hallelujah ngana puno era duru mikin na ipunga na bin patangalin hallelujah rakin bula bin kenda bondo sara. Already the back is the ministry have come through, having mend those wounds in their life, and they will rehabilitate, praise God, hallelujah, energize, and they've been, hallelujah, and again they've been sent out again into the field. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That's a ministry. And that's a ministry. We are the mother of life. The church is the mother of life. Amen. Hallelujah. Ketina ni kambula ena atumuka tipo ena toso tipo ena toso. Hallelujah. Bila madaso ochi tuna tipo viratona manibuli. Hallelujah. Ena sona sobikenda na bagato na ministry ni panapasa na nonambula. Hallelujah. Panapasa dona turanga emele ka tuberi pola dake. Ena nonambula ni binga rabi na lomo ni ministry. Kalele na ngona moronga kina ni tugu membeleti panapasa. Menangona ni binga rabi ni pola ka kale bela kabo pola kina nona ministry. Paul was being multiplied in his ministry. Hallelujah. But never ever we have heard about Barnabas. Yes. Hallelujah. Amen. But if only you understand the reason why Paul had been stand so strong because of Barnabas' ministry. Yeah. Hallelujah. Even though it's just a silent ministry, he mentored Paul. Hallelujah. It can get it pull back. It's a sunny Paul and Dina. About W one, be Campacristor. In better than durable and multiply the ministry they pastor. As I said, some of you are just like Barnabas sitting down there. Hallelujah. You have not been recognized in the pulpit. Praise the Lord. You have not been recognized out there. Hallelujah. Hallelujah. Might be they've been saluted with their ministry. They've been saluted with what they have. But yet there are some Barnabas. They imparted something great in their life. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. You play a very important role in the church. Amen. When was the last time a single soul, a family, hallelujah, Lord, by the bull and then the Kavoro, Satala Tawaya, and Bull and Ninga, Shani, hallelujah, and yet there was smiling face, and somebody been filled with the Holy Ghost, and we encourage the soul, and here we are, we still stand here today because of your prayer, hallelujah. It is not only because of the ministry of the word, it is because somebody is here knowing their ministry. Hallelujah, hallelujah. Omomoto ni sema ni ndio tuwale na lomo ni sunusuloto. Sema ni ndio tuwale, hallelujah. Bota ni tu na lomo ni muhali ni ngarabi. Kawe kadibi kada mai ni tuni naki ni nonda kadibi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. But at the end of the day, only God be glorified. Amen. Praise the Lord. Kaya ndio Torah man nonda hallelujah qualified they kenda. Tuni voltamo na nonda la nonda ni suluman kwa Bwana kwa. Amen.
Kaya may turaw na sino may hallelujah, may qualified di ko ya. Kung naman ko na boss ni Klo, hallelujah, nung doon na binaka, hallelujah, hallelujah. Suluman rin, ano na isa raw na Klo. O baka binaka tagagin na nanon, tatabi kalaw, nanon, tatabi mula mo ito sarap. In the ministry, hallelujah, the single level tonight. As I've said, amen, now we have sending 5 teams this week. Praise God. And we put on sa tukin na sinatambong mo. Karabing karabing, hallelujah. Ginamata bumalin na levandi, praise the Lord. Sa baka binibinatay, karabing karabing na single level tonight. Hallelujah. Malit nga may na single level, hallelujah, na kabi na noa. Sa may paratratyo ko nito sa nawaroto merto ng ngole, mabito mani. And ilola wagitay, hallelujah. Sa lagalera ng ngole, sa sindala karabing marotang raw. Hallelujah. Praise the Lord. So tulong matangan niya sa hallelujah. Sa nani mami masunyo na lang. Hallelujah. Dali reproduce the ministry. Kasi mo kinalako. Kinanong rumata humali. Kinabi mo mga coach kaya kila na sikaliwa dito. Hallelujah. O baka pinipinakan nito tsura ng tanangaw na. Praise the Lord. Nakalaway sa takatangay ako tsura ka nona ni sumusunguloto. O kaya kabilut na kitsiko ni singaliwa dito. O baka kitikan na ni sumusunguloto ni singaliwa ni kuwa. Sa ngayon namin na element na solo pakipagtalista naman na may kina. Tapos sekali setelah teman-teman ibu anak keluar sana kaya sayali. Nabi dunia alam darumada, haleluya samuli kenda. Kebangan numi kenda cukup singli bongo. Dan sengene rawi kaya. Haleluya semani bapa pada bindrendre. I am my brother's keeper, and I will stand beside my brother. Hallelujah. And I will always fulfill the purpose and the call and the ministry that I was called to do in the church. And I thank God for such a time as this. Hallelujah. Amen. En ik kan niet meer kan wansen vitu en het ging in doa. Ora betuman na hallelujah na bumay boss tukin na club na teman pamalang ni betaka ni sino bina kaninai. Hallelujah. Kaya bina kata na sarapa na yabo balag na bikay na kabat tuko na club. Hallelujah. Bona kay tuko na boss ni club na sila ni karoni kormi na kan wansen vitu na tigin in doa. O koyongo kemundo sando lomani. Di sangi tu weekenda na boss ni ala longo. Menda sama semua tagi kenda. Menandukan tu kali kedenganiamo kina yalo minda yesara naka sama enda dere buana kalo. Hallelujah. Praise the Lord. Oh hallelujah. Tulo takara bosi kalo kondo talo koyongo ikimundo sando mani disanga itu weekenda na bosan yala longo. Amen. Na mo bosan yala. Uli kamanda. Minda lava. Minda pa sama tagi kenda. Menandukan tu kali kedenganiamo kina yalo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Minta yesar na kasama ela rede buana klo. Praise the Lord. Kibagay na nandrebo ni sino, kibagay na nandrebo ay sumuloto. Kaya nona na klo, mesarapa na may nona lang-langi. Hallelujah. Kaya abang pala tukina ni sero ni klo. O sa tutuna pa ko suma. Hallelujah. Amen. And the two of them and the praise the Lord. Santona kana lebu ni hallelujah ni lebu ni nanda ba tumbuloto sa hallelujah nang bulan ni kami klo. Amen. And nduri daga may duwa sa man matakar ba ito tala ni ministry nduri daga may. Amen. Hallelujah tungo na ngoli social network. Amen. Ndo nga sa tiga bume medro tagra ko taga ni ndoni punaw sabi lebu na like sa lebu follow my kina sa tuno ko sa sini pala ko loto. Hallelujah. Sa roto man nga na ministry mo sa kanino kina klo. And sa ko na matanggalin mo na ba ya. Praise the Lord. Hallelujah. Ya, namono pa kamo binakata mo tuli kina weekenda. Amen. Bandita tu na mata ni Ronda Ramada. Nakalawa sanga ni tamata na laso na boss ni ala. And if I do not kind of na kalo na no sumulo to ni ang Kristo. Hallelujah. And as sanga ni Ronda ministry and didi bakata ki koya. We need the body of Christ. We need the members of the body of Christ. I am not an autonomous body. Hallelujah. O sanga ni Ronda didi ndondua. Sanga ni Ronda bulan dondo. Sindro ni bulan dondo nina. Bulan dondo yaba. Nena lava bata na ang Kristo. Hallelujah. And if you have a ministry that God has placed in your life, I thank you and I salute you for that ministry. And I would like to let you know, hallelujah, amen, that you need the body of Christ. Praise the Lord. But as the body of Christ, hallelujah, this is what God said, amen. Having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and of the spirit, perfecting holiness in the fear of God. Hallelujah. Praise the Lord. Karon nung lesson ni na boli Matthew na kinawasi. Hallelujah. Matthew na kinawasi dito. Praise the Lord. Malatikina hallelujah. Itigina itirka tolo. Tultabang na boss ni Klo.
Doduru kina mata-mata di koro gindo di salalanga na mata-mata di koro. Karamba ile buna sala sambasi ga kina rusa. Arsa leo bunga ersa duru kina. Tigana cinta ba? Boleh kemana tigana cinta ba? Baju bintu tigana cinta ba? Praise the Lord. Iya, daun garo na binaka, daun garo ni kim do binaka may biira ni baka buli pagi lasu. Era salah ka may bikim do, kapag ay sulo baka na sipi. Era sa uli pang daw ka teloman. Tigil ang tingon. Praise the Lord. Sa makakina na bualo na buat sa makakina sa bota ka na buo pinaka na kau pinaka kita nga sa bota ka haleluya na da sa bota ka na buo na kau da sini kawalu iya kau sa iya kau pangandua nga sa sena ni bota ka na buo pinaka sa talay ni kambiu kinambuwanga tigil rosobulu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tulad ko na sinali mo ni Kuwa. Amen. Isa, hallelujah. The world, they would like to see the fruit, the buah, tamusrani, hallelujah, di turanga marama, lotu, and singali mo din natin. Amen. Praise the Lord. And sa ating na taranaw na, sa ating may bisolokin na ibunaw, sa ating may pakatanitagi, ito ko sa tungan na ituto ni ibunaw, hallelujah, may kima may nandaw bunaw ta, ka na bosa ni Claude, and again, pag mamantataki na bingarabi, praise the Lord. E na vunga nangauna, hallelujah, e na levo na kaya do masira, ni alusara na sona bunoa, kalimbita kina lawa na sota la kaya do kina, sa pa mamanda tagi kina, nang bulan ni pingaray, beda chukina, sema wala nga no koya, kang butugi sumu kina, hallelujah, kasi nga ikan alam me malu taki, se ba alili tagi kina na bika pakalo kina na bulan. Yung pinata mo tuloy weekend na single ni ko na kahit tulan ni ko tambo, e nangauna pa kaungo, hallelujah, puno mitimo, nangauna pinagagi nangauna da, bunot ta pa ka dono na mosa, hallelujah, pero bosa ni Claude na kaya, e na labeta la kina nando bula, na bosa ni Claude na kaya mga takili kila ta na kandi na kinakanasu, na bosa ni Claude, hallelujah, e na ba takila na buhay pinagagi na buhat na ni single ni ko, yan na bosa ni Claude na isa sama gitu kina nando bula, hallelujah. O maraw ni sa bosa biyo na Claude, sa ni bosa tuwa na Claude. Maraw ni sa bakilani sa tako sa tuwa na Claude. O maraw ni sa bakilani mo sa masutikina, I can still feel the presence of the Lord moving in the closing place of prayer. When I lift up my hands, when I shout unto God, when I think about His goodness, I can feel the move of the Holy Ghost penetrating through my soul. Hallelujah! And I thank God for that. He called us hallelujah! And if we want to retain, kaya na pinakata may na maroy na nagi pagkaungo sa rikambimbi metakila, di kalawin ng ngarabe, kalaw siya suba, kakalaw yaw sa suba. Hallelujah! Sinira na mga ito ni sumusunuto. Hallelujah! Amen. Please God, ito hindugas sa salukiluki. Amen. Kana pakatara, hallelujah, pakatara, nabikaya, pakatara ko, perikamo. Amen. Kay simurina, praise the Lord, ni sumusumulo din dito, manatawag siya. Nakaya ka, nandun na ngauna, hallelujah. Kira ng romulo, nalenga may perikama, nandun na ngauna, hallelujah. Isa, teka mo, may biwa kita bata, naibaw muli, mga tumasa, kinibaw muli, pakalot, hallelujah. Praise God. Introducing religion into the church. Hallelujah. Introducing worldliness. Hallelujah. May the book na kinanala Jesus. As long as you mention Jesus, that's all. It's good. It's all good. No, sir, it's not all good. Hallelujah. As we walk with God, we must do it according to His blueprint. Not our hallelujah. Hallelujah. Never can never can alomana. Never can never can kaibina kata. Ay sumusumulo di sila ito ni total and nona. Hallelujah. Praise God. Kaya ndo na biyan tuloy na kamay ng tondo kakina. Betukunan nungu sumusulo ito na kaulewa. I would like to let you know, preachers and pastors and whoever, hallelujah, as leaders, it's time that we need to humble ourselves and understand that the church does not belong to us. The church belongs to God. He sanctified it for His blood. Hallelujah. And I believe they are sitting here, people, they've been filled with the Holy Ghost. But if we want to feel the presence of God, if you want to feel the presence of the Holy God, hallelujah, it is so, hallelujah, in the tone of the
kloto. Hallelujah. Enam bulan parau, enam bulan sama-sama. Betul. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Praise the Lord. Ulihat teman dan hallelujah. Na korni da kena wasi bitu. Ena tikinendo, korni da kena wasi bitu. Ena tikinendo. Hallelujah. Korni da kena wasi bitu le tikinendo. Tula toko polo na boso ngo koyo ikimundo sandolo mani. Isanga itu hallelujah. Isanga itu bikenda. Na boso ni ala ngo. Menta paksa sabato kenda. Menandudu kali kenda ngani yango. Kina yalo ni sule benina. Hallelujah. Don't remember the Kalani second of Valley Club. Praise the Lord. Praise the Lord. Seven last year. Don't remember the Kalani second of Valley Club. Hallelujah. Matini corrida was set dolu. Ile chini kono chini bitu. Kenda rebel hal nelondaru. Gona Valley Club. Kaya ndola tomate pada tan Valley Club. Hallelujah. Amen. Ena pura tukot kala ngana club. Hallelujah. Ena bunne sinrundang karabi club kena. Hallelujah. And telling you, and may make in the speaking tongue, and the Bible in the two mana clo, hallelujah. You see it to the Lamanda, the Kaituna, the body of the Madi, Rosolo Tolu, Rosolo Limagina, Rosolo Ono, Hallelujah, Faris in the Apostle Tuno Quamira, Emino Kimundo Bulum Barabulu. Hallelujah. Sarini Minawalang I told to Baramada. Amen. Oh, praise God. I just want to remind the church now. I just want to remind the church. Hallelujah. Amen. Kasi kung mo ipala na bigyan na makina, nila ola pa na sa tabi ka mo tulogo, menda kila hallelujah, menda marco na bigyan ka ko, ena no sa sama, si mo wala na itonda pero matalangan ni sila wala. Hallelujah. Brother naman raba menda bakila ni siya bala tuma na ko. If I seen it before when I come to this church back in 1990s, I feel the presence of the Holy God. Hallelujah. There are ministry of tongues and interpretation of tongues. Hallelujah. The spiritual gifts operating in the church. Hallelujah. I believe there are such a people that do keep, hallelujah, and a marrow and a line and a sabasaba, the big captain and the boss and and I would like to challenge this generation. Hallelujah. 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 Amen. And there will arise another generation, hallelujah, that knew not the Lord, that they love not God, they don't even understand how to fear the Lord. But I believe it's time to preach to this generation, hallelujah. We have to serve Him with the sincerity of our heart, hallelujah. As a holy people, pour out of darkness into His marvelous light. Hallelujah. Gonna be bossing the amen. Having hallelujah. Amen. So that we have to come away from the filthiness of our flesh and of our spirit. Hallelujah. Hey, hallelujah. Praise the Lord. You want some attack on a kay tuna ni Baltambu. And a Madiuna can was a video. Hallelujah. Don't tell no it's weak. Praise the Lord. Yo nigga suku bakali lai. Mana tikene cinta tolu. Mana tikene bila tikene diwe lagi. Amen. So they became do kerja kerana menrai. Amen. Nasulia wa handor watu. Amen. Ebila na tikene tume lagi. Kaku nombi kana bika tali ya matanda na hallelujah matanda na wak. Nubo matanda diwa. Hallelujah. Kaku nombi ta hallelujah. Derna baka somo kana senikila na kena tali. Praise the Lord. Obia kaki na noni sumu tula klo ni singule maninai. Maroya na bika pa Kristo. Na bika pa klo so sile tula klo. Bigenda ro ni singule maninai. Hallelujah. And then noni talando ni sumu tu. Hallelujah. And the lebu praise the Lord. Rabbi lebu. Karola ya wayani. Butu tonga na kena mbula na kena alo. Ia ke baka na mbasa kina na mraki mi perikamo. Hallelujah. Sana yali kina na nona langi na klo. Hallelujah. Amen. And the symbol of Motaki, but not Motaki Burabura Kinaloto. Praise the Lord. We cannot marry the world together with the church. What do you mean that, Pastor? Hallelujah. Praise the Lord. On the 22 English service, serving God, hallelujah, it's simple as that. Once you understand, if we have to serve God, because God, hallelujah, I said in my heart, I want to serve the Lord. One thing that we should understand, the God that we are serving is a holy God. Amen.
Kalau semua. Kebasa kalau semua. Haleluya. Mengerai bina sama-sama ni Allah. Mengerai bina sama-sama ni bika kedena. Haleluya. Haleluya. Oh, praise the Lord. Amen. Mengerai bina sama-sama ni Allah. Kita sama-sama ni bika kedena. Haleluya. Kebasa kilani. Haleluya ni sa tigabu. Eda tuwa nando nangona sa tigabu me baka takli ko mo bura-bura kila kena. Ndreu mai weekend. Praise the Lord. Tapi advertisement sa tungo sa alo sa baka takli ko tsungamai. Sa sanga tsungamai na pengon na mga there are always three common form temptation and ito na kaungo ya ken sa weekend. Hallelujah. Sondo puno kata-kata sendo puno patmata. Hallelujah. Sondo loto sa singa ni loto. Hallelujah. So tu na kana pulpit sa tabi tsungamai ra. Ito na kaungo ya ken sa weekend. Hallelujah. Bi baka to mo and singa ni weekend na roba matai. Praise the Lord. Si kwa nangangan ni mata. Hallelujah. The last of the eyes, the last of the flesh, and the pride of life. Praise the Lord. Siapa ni Tuhan kata kaya? Hallelujah. Oh, siapa ni kelana dapat ada Tuhan matamu? Praise the Lord. Kira bos ni kau sabi nak kata Tuhan ramada. Ina siapa ni rawa? Hallelujah. Sinron na pretend tak ada bikapa kalau. Ina maju nak kena wasi Rasulullah tolu. Kena maju ni buat kamu maju Rasulullah tolu. Amen. Maju ni kena wasi Rasulullah tolu. Menetikina Rasulullah kelima. Saat Nabi kimundo unarawa, naguni po laki na Farisi, nando bibakay sin, nindo sapa sa semata ka ng bilo, kinandari itong dako, naloma, sa Sinai, enadawa, nando patako kinadawa, tingin Rasulullah. Hallelujah. Praise the Lord. Kalau mana ibu kita mata dia lawan ramada. Hallelujah. Na sama-sama ni kalau saya ni kaya lawan itu tumba. It is not because you are looking good attire. Hallelujah. Outside good. But kalau karena itu bila mana mata kali kau tumba. Dan maju lagi lawan si itu nak kawan ni kelima na Bwana. Amen. Hallelujah. Nondori topa, nondori pala-pala, nondori sulu-sulu, nondori bosa-bosa. Ena mata kila na kasawoso mga libuchukina na lamanda. Ena single madinai. Hallelujah. Kalubi challenge taka induni so. I don't care if this lesson is not meant to everybody, but to one individual ever hunger in the Holy Ghost. You want to live right with God. Hallelujah. How to keep the presence of the Lord. Kapinakata ng mga taramana. Nipinakata may kapunin bitu ko ni Sirao. This message is for you. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Oh, katukin na singale maninay. The land of one for God. They are so concerned about the outward appearance. I thank God. Talking about holiness is talking about inward and outward. Hallelujah. But moreover is that God would like to deal with the heart of man. Pinakata na kalau hela lebetako semanda kila ile puna mauna da budio tu sola kaya budio londa sena tali tua na kaya lo reito tumba da roni reida ia kuna kaya punita ko tata ko punita ko ko mama sena ni do reida. Hallelujah, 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 hallelujah. Roni sola maboa, roni tigo sola maboa, roni tigo sola nan rakil. Hallelujah. Bibili da da berita di museum ngani aku seo ni tale. Hallelujah. Ono umbia tunga na bingo na kade. But only I can see the 10% of whatever happened. But God would like to dig down to the 90% that is going deep down there and set it to that. Hallelujah. Remember, within whatever that circumstance of life, now call out the room. It's so important that you have to maintain our heart right and good in my presence. Hallelujah. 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 Kila ni pinakatunan lagi di alam ini kaya dalam kaba. Dua mana sere. Hallelujah. Amen. Masuk dalam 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 sere. Hallelujah. Tutu di pinggir mongo. Hallelujah. Di pinakatunan kena yalo. Dalam ini baru tadi tunan bola. As a vessel of honor, being sanctified holy for the presence of the Lord. We are not just here. Hallelujah. Amen. For another concert. You are here to come minister unto the Lord. That's why when you sing, that's why when you play, how you do it with the building of the holiness of God. And people will feel out those songs and feel out what to do because it just comes from your lips, it comes from your heart. Likewise with us, preacher. Hallelujah. Hallelujah.
ministered unto the need of their soul of their heart. But yet, as I said, it will not take what I can think about. It will take the word of the Lord, hallelujah, to sink deep into the heart of the person, to cause a spirit of conviction. And when the child of God has been convicted, no matter what happened, praise God, hallelujah, hallelujah, there will always be brokenness of the spirit to say, I will keep it, I will adore the word of God, no matter what comes in my way, because I love Him more than anything else. So, child of God, sari kambimbi, minta kelar, minta rabi kalau wesen dola kaya tak boleh tengah mereka. Sinda ni tenggiling-giling pura-pura bina satu ngan lo boleh matau. Senang ngomong ni masuk, senang ngomong haleluya. Umbukan anak ngomong kira bana kalau, haleluya. Praise the Lord, amen. Senang ngomong untuk anak kira bana kalau. Orang ramai nama tak ada sini kau asam tak, haleluya. Lalu lo mati tu beri kalau. Oh tu nanti mana mata kali naik, bila nama Allah suat, ya mungkin orang orang kami nasibara. Mereka haleluya, mereka Cina kalau ya, itu cuma ngomong critical condition, yang paling bola. Sekarang haleluya, orang orang suka juga ni beli reda nalu mana, bagi tulus yang bagi vida haleluya nanti, yang pas saya. Orang orang kita tolong orang vida yang ni dari ada nak kaya, vida yang bagi cuma memori haleluya sandi memori. Within a second, man, that thing happened. He flowed like a butterfly. Hallelujah. Hit, praise God. Amen. Sungan with rumble like the Buddha. Amen. Now, I think he is paralyzed. She is paralyzed. Doesn't even know about that. We're just having a fun time with Talopeti and the business singer Saudi. Yesterday, when I went into the hospital to hallelujah to go pray for him, hallelujah, he was in a coma. I talked to him. I can see tears flows in his eyes, but they will not respond in talking anything else. That's how life goes in this world. And I would like to let you know when a life, hallelujah, is Allah ko na mula na 70% sumiting tayo. Hallelujah. This is sulit sumitin na nakalaw ni Tingo Nimbula. Nabikapakaw ginanon ng bula. Hallelujah. O biya kami kenda, praise the Lord. Sanin rin. Maroy, kung pito manangalan ng magkasama na kalaw masuta, na kalaw ngarabe, kalaw sama-sama, sabi kalaw binaka. So why not, hallelujah, stand in His way and keep His way. When the Bible says, amen, hallelujah, sa mawalang ayaw, may tutong matalangan, isigalaw ni Buwan. Salong sa alo to ni Baltambo, salong sa alo, salong ang lebu, amen, lebu ramuria, isa tinigin na rusa. Ono ba di ba rota talamya ka na bikaw, warat ka na doon ang una. Hallelujah, uligot juga dari bawah tamu ko maro wana klo. Nya bata kelabia, praise the Lord, nang ngumuni sala nang ngono ala makina. Hallelujah, tinga Dios no ruwa gina, Dios no ruwa. Praise the Lord. Amen, nang wasara ba chumay, na bimo ne so. Indong gamia de so nandende, nang Gustavo juga ne wala bata gina klo. Do ba kana no me stala na klo, remember the path that you're following them. Hallelujah. It was on my right. I see that white, hallelujah, playing ground on my right. Kau tumbal yang nandona, hallelujah, tumbal atau kan nandona, yang nandona munisalan tinggo, rawi kaki, lesani matau sandona kana rampel lewu, ralau mikir ran kita mau Italia, rakaila, hallelujah, rabing Victoria, rabai suli loto surbatana, bini boni loto nakake, rabai kau ini logo, you read the rabing Victoria nandona munisalan rampel lewu, yang bosnya kamu tu cuma biau, hallelujah, murid juga main, murid juga, sahabat kalian nandona murid sama oleh suruh mesra matanggalin kaki lo bagango ya sabi tertera na kena setiap sasurusohu hallelujah na mau surusohu kina sa kaupakilan saya libibiyo na kaukuha pagkawila ka nandun na landing nilay o really so hallelujah era sa lisuwas tulistan tumay na mga solya and dapat tuwi ka libiyo na ukilayla amen era sa benudira maybe akawin na logo may urusohu nubukira hallelujah na boss ya ramo na sumana na mula ko tuwa na muna sala muna sema ni nokitabi ngora nokitabi oy como muri tuwa namay. Hallelujah. Hallelujah. So hallelujah. Amen. The bottom of that road, it was a steep, narrow road. I have no more energy left. And I'm about to surrender. Hallelujah. Sino sa kaya sa road siya wiki. Hallelujah. Ako sa kaya, o rumah na sunga.
Sabua Bagalilai. And he took me up into another big hill, steeper. I was climbing and was climbing and was climbing to the place until there was no more energy left. I'm about to breathe and say enough is enough for me. Hallelujah. And the little boys that still, hallelujah. Setiap orang mengamai bosok terbagalilai, sah bosok terbagalilai. Hallelujah. Amen. Oba sementara namun isalos aduru menesunga. Akhirnya mata-mata usah awal lagi. Dulu yang dalam mata-mata usah dilakukan dulu tengah dulu dulu. Hallelujah. Namun sandur pun nak kira nak usah reda. Satu musara bentuk nak buat reda nak. Yang kita pun nak kira nak keluar muka pun reda sarap bocor. Lepas sengaja nu tengah di bosor rumah nak Jerusalem. Orang tu mana nak bulan di lotu bagas sama tengah cigo. Lalu apa ni paling ni raya. Isumia tinggal nak nak pakai pakai nu nulis tadi kita nak keluar. Ada pengonan renda itu tadi kita nak bulan di pinggir lalu kata kita keluar. Lalu pakai pakai nu nulis tadi turun rumah. Nangoni salah kau cuma kena siapa nangoni salah ramai. Hallelujah. Hallelujah. Oh biar tu lebih kita lebih di keluar semua lebih keluar. Dah kantin nak bulan di Arabi keluar. Emosi, hallelujah. And so now that kalau and emosi, hallelujah, emosi and emosi tiko na nona isara na klo. Yo binata mo tuko na weekenda. Sanga na menda na marakina, hallelujah. We have to keep the promises of God because our God is a holy God. Hallelujah. Hallelujah. Biutan na bikai sok sebuah tubuh. Hallelujah. Singale muni buat kau sona kau sekilan dosen kakek lopu. Hallelujah, rumah kau bos sudah lebih. Kalau tak kau sudah mati di lok, sabar hutan lebih awal ni kamu di sorong pasar baru dengan masuk. Hallelujah. Kuni kau ngarabi kelucu, kuni kau ngarabi kelucu, kuni kau cuci ni ngomong. Hallelujah, kau kasih lagi tu dia rumah, dia lok, dia bingkai siap di mana. Praise the Lord. And ayat main ngau lebih tebuni, ayat main ngau dan indende. And tebuni nana ngapul di pambut. Hallelujah. Yo bina kata mo tunggu na single ni kuwa. Nakakaya na baka sa mutaka ni alu ni single ni baka burto ko na kangan raba. So na kaya na bitala ti patikin alam mo baka nanando. O maraw nga ni tumbale tiko na namo ni sala na klo. Ni na bosa na klo yo na yo na single tulo kaya. Because I am a holy God. You are a holy people. So walk before me and be thou perfect and be holy. Hallelujah. Hallelujah. Na klo and single ni baka ngata ito na ni rala. Single ni rokobi kina na lewa. Sino, ada sini bagai rokok tak kena. Kalau ada sangat pun dunia ni apa ada sini ni awal di keluar. Kepada Allah tu mai dan dunia bagai nanam dunia ni awal dunia bagai sama. Yang marau di keluar kulit tak kos kena mata ni long di keluar. Ibu ngangan retu kena bola kamu. Ena nomu ikamu kamu di sorun don to mi vale. Ena bola kamu bola kina na mesina. Hallelujah. Aku nak kaya bina kata mereka cuma nak kalau rumah. Eu bina kata me ulang bata kiko. Eu bina kata me umbula bata kiko. Eu bina kata hallelujah na mi balu menongu hallelujah. O eu na kalau mo reida mo sarabi eu cuma na mauna. Dia kau bina kata mo sarabi eu cuma na mauna. Di tu samu hallelujah. O eu na kalau eu sama. Na mauna na malama kina na lobo na kandu tu kali. Siapa di bina siapa di tala yang na yali mai kina. Hallelujah. Na mauna na matu tak kina. Orang pamaru tu kina di malam malam ngombu. Eu na kalau orang pamaru na ngalala tala kina. O bina kata mo tu lebih kita tu segala menindai hallelujah. Romana kala na kita kata na segala. Hallelujah. Praise the Lord. I'd rather be in the presence of this holy God. I'd rather walk in His holy presence. Hallelujah. And now be able to hallelujah. Mula ko na ni sakal. Turangan ibakin da bagin mata ni lo. Kaya sana ngauna. And ano mo pula bata ki kemuni. Hallelujah. Na be punto mo sana bagin ni bula. Hallelujah. Sana ni tala ya sana ni binata. Hallelujah. Kalau kau tak ada sana ni kau. O sana ni binata na kau do mo na do mo na ya kino na mo ni sarau. Hallelujah. Hallelujah. I want your presence more than anything else in this world, Lord. So God has said, praise the Lord. Ela namun salah gino. Nakanya na lobo ni mo ni salang mo ni sila di bakana lomamu. Kaya na to na lodo chiko bakana lomando to. Hallelujah. Na namun chuma na mo ni salah babulebo. I'd rather walk in the way of God, in the way of the path of God, than to, hallelujah, have to enjoy the pleasure of whatever the world is giving to me. Because one thing that I should understand, hallelujah, one day that I'll be passing through, hallelujah, afterlife, you know what,
En op andere maanden die alle die boel en de toon dat we die boel wat ik in dat geloof. Humble ourselves into the presence of the Lord. And surely God will lift us up. Hallelujah. Hallelujah. Kalau saya itu karena apa itu orang kain itu kan. Hallelujah. Kalau saya itu karena apa itu orang kain itu kan. Quando não posso que tu não conhece be sanctified, be holy. Hallelujah. Let us come into the presence of God now. Hallelujah. Itu rana. Ang mandapat do sarawan na nila mo niya. Ang mandapat do wakila na yabak mala niya logo niya na bingaw. Bibosa biyaw na bingaw na kaya sara to rana. Hallelujah. Raise your voice unto the Lord. Raise your voice unto God. Yield yourself unto the presence of the Lord. Hallelujah. Pagkatapos mo ng TV na to rana niya kaya malakatan niya logo. Nanugubakan ang mano ginanugubula. Iba ay salat kayo ito ginamatan niya logo. Ginanugubula siya ganito daw wala siya ganipinaga. Hallelujah. Nito beriyaw ginanugubula ni salat. Oh, I don't want to be like those Pharisees, Lord. And I really pinakatungan nakakaya tutumba. Erto na rin na tadi mo ng anemo ni pinakatungan. Hallelujah. Nakakaya sa aron hindi kaya. I pray that God will move into that inner vessel right now. Hallelujah. Hallelujah. Made it holy into your holy presence. A vessel of God, and Paul said to Timothy, in the house of God, there are so many vessels there. Iswara tali, maswara sa makalangan ni tali. Yan ang mag-anisula ni ko, and doon yan ito ang kami ng tali mo na ko. Hallelujah. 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 Stretch forth your hand to somebody. Stretch forth your hand to your sister, our brothers and brothers. Hallelujah. Nabi masulagi manda na lomba nila mga muli soroko. Hallelujah. Masulaga na tali mo na anak kau ng kata kami malitibo. Hallelujah. Doon na lingaw mo na tali mo. Hallelujah. Masulaga ko turanga. Hallelujah. Nibukiyaw. Nibukiya na tali mo. Hallelujah. Nibukiya na ngayon mo. And ala tali Jesu. Ikaw lang maroy na lomba pati ng lomba ni lomba ni. Ang mga tarani ako pala ni lomba niya na bingaw na kensara. Doon na lingaw mo yung doon. Masulaga man tali ka mga muli soro. Hallelujah, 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 hallelujah. We need your presence more than anything else, oh God. For thou art a holy God. Hallelujah to a holy people. In the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Lebih masuk lagi mandan di tempat-tempat di surga namamu. Reach out to someone right now. Reach out to someone. Reach out to someone right now. Reach out to someone. Pray for them. Hallelujah. Pray for them. Pray for them in the Holy Ghost. Raise your voice up to the Lord. Pray for them in the Holy Ghost. Hallelujah. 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 Release what you have right now within yourself. Release it. Hallelujah. You surely be blessed in the presence of God when you pray for your brother, when you pray for your sister. Hallelujah. Let allow the move of the Holy Ghost. Lord, sanctify us holy to be the vessel. Hallelujah. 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 Hallelujah.
We thank you for your holy presence. We know that we are just people come short of thy glory. We need the dimension of your spirit in our life. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Wonderful Savior. Wonderful Savior. Hallelujah. May holy people that behold in the presence of God. In the name of Jesus, hallelujah. Oh, hallelujah. Blessed be the
But I want to remind you today, hallelujah, for how long, and about that, I'm going to go now. Eu quero que eu não salo morrer de morrer, eu não quero que eu não morrer. Essa palavra bunga não mando o moço aqui na clou. So we are to go to na, hallelujah, we are to go to na no nation, we are to go to na moço. Hallelujah. And again today, God is always very most likely. But through the weekend, the time will come to an end. And when you repent, you will regret too late. But I thank God for the time of His visitation. And I can still feel the presence and the ministering Spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody should kind of praise God. Pray. Pray for the body of Christ. Pour your spirit out. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Menurut semua nama masuk bina awal yang besar ni kalau, sama bina awal yang besar ni bit kemudian. Hallelujah, Tuhan, nama ni bosan banget dulu yang makin dari Tuhan. Hallelujah, Lord, hallelujah, Lord, hallelujah, Lord. Nama ni bosan kalau disabil bisa melihat kemudian. Asal Tuhan lagi bit kemudian harus harap bina buat. Karena musuh-musuh kalau bina ni Allah berlogo. Sini tak kena kalau bina. Siapa orang bina awal yang besar ni bit kemudian. Bini bosan banget dulu yang makin dari Tuhan. Bina awal yang besar Tuhan lebih lutak dan nama ni Allah tak nak kalau. Bina awal yang besar ni bangat tak kena nama ni termata kamu kalau bina tak. Duri ganggai matamu ni nama ni serau. Kau bosan dong bina mati dari kima bina kalau. Allah kini duri nama ni termata nama ni pada terbuka kena mana lewa. Nama ni sekali Tuhan harapan diri tidak tak jiwa Tuhan. Nama ni lewa mana kalau bina. Haleluya Tuhan. Kami bina kami sini dendai. Kami siapa kami bina kami kima ni Tuhan. Kau tanah lagi kima bina kalau kita bulan kalau ongkol tahu ni. Sekarang kita kaki bina bulan tengah tahu ni nak kalau. Ini siapa sebelum kita kima bina sekilan di mana ni semua kira Tuhan. Bekot kima kira benar di siapa orang tangan lagi kalau. Kenapa yang besar kalau kita kau nak kalau semua kita kima bina nama ni lama. Nama ni kau nama ni lama. Masuk Tuhan nak kami tahu Tuhan. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Waktu mata nak keluar dari Kristo. Hallelujah. Nama pulang sana mata kita keluar. Amen. Ano mo masulat juga nak keluar sama-sama.